Croeso nôl i'r shed cnifio ar gyfer yr ola. O dair rown gynderfynol yn yr adran iau cnifio peiriant. A mae'n agos rhwng 1 a 6. Gethin Thomas a Caron Evans. Y sais. Jake Crabb ar dau. Fo hefyd allan fwy drydydd oen. David Evans, bron a gorffen i ail. George Dalloway, yng Ngorlan Pedwar, ar y tan sail, ar y drydedd oen. Felly Jake Crabb a George Dalloway, fyny'r gwddw efo'i gilydd. Wrth i ni weld o'n troi, cadw'r goes chwith na'n agos i'r oen. Fewn, glynhau tu'n ôl y glist. A gollwng lawr i'r ysgwydd gyntaf. Y droed chwith na fewn o dan ysgwydd isa'r ddafad. Rwystrau na gicio. Cion Harris ydy hwn. A Caron Evans, tu'n ôl iddo fo. Cafodd drafferth yma na, roi'n ymysio gorwedd yn llonydd. Setlo i lawr. Bwysig bydiach yn nyrfu gormod. Setlo i lawr ac ail gychwyn. Dyma ni. Golwg fanylach a'r Caron fan hyn. Lawr dros y frisged na. Nôl i nôl chydig. O dan y goes blaen. Twtio rhyw bymryn ar y frisged eto. A am adre. Top y goes. Troi'r hampus. Rownd y Cynningar. Un rownd y gymffon. Ac i ffwrdd â hi i gael ei berniadu. Un ar ôl yn y gorlan iddo fo. A George Dalloway ar pedwar, yn te allan mae bedwaredd. Dyma fo ar y gair, fewn i'r bol. Oen chydig yn well, fyna fyswn i'n dweud. Yr wyn Cymreig mae'n weld yn cnifio yn bendig edig. Digon o flaen a digon y gig arnyn nhw. Dim gormod o gornelu. David Evans ar 3 te, gosat yn ni. O, yr oen yn llithro rhyw fymryn. Mae'n gallu bod yn llithrig iawn yma. Newedig os ydy'r oen yn chwslid. Mae'r damprwydd o'r oen yn gallu gyrru'r bors i fod yn llithrig iawn yr adegau. Felly dipyn y waith dal mlaen ar hyn. Pwy sy'n bell ymlaen yn dal. David Evans ydy hwnna yn y canol. Bron a gorffen i drydedd oen. Un ar ôl yn y gorlan iddo fo. Ond George Dalloway wrth i ymwylo y gosa ato ni ar ei oen ola. Glynhau'r ysgwydd na. Yr oen yna'n cicio'r fymryn eto. Codi eich oes. Dim eisiau helpu llawer. A dyna ni. Allan yn golwg ni Caron Evans ar 6. Wedi gorffen gynta. Mewn amser cyflym 6 munud, 57 eiliad. Pwy di'r gosa ato fo? Jake Crabb ar 2, y sais, bo sy'n bell amlaen, dwi'n meddwl, a George Dalloway ar 4. Pwy sy'n mynd i fyna hi, George Dalloway, allan a hi, a gwasgu'r bottom coch. Edrych yn eitha hapus, yn rownd ola, y rowndiau cynderfynol, i'r adran iau.